Vodafone Red dünya avucunuzdayla kara ormanı keşfetmeye hazır olun. Güneybatı Almanya'daki Baden-Württemberg eyaletinde yer alan kara orman, ismini çok sık ağaçlı yapısı nedeniyle ışık geçirmeyen karanlık ormanlarından alıyor. Batısında ve güneyinde Ren Vadisi ile çevrili kara orman, dikdörtgen şeklinde bir alanı kaplar. Ve çevresinde pek çok kasaba yer alır. National Geographic'te de keşfedebileceğiniz kara ormanda muhteşem doğa manzarası eşliğinde bisiklet ve trekking yapabilir, eşsiz güzellikte orman köylerini ziyaret edebilirsiniz. Diğer dünya avucunuzda rotalarını da Vodafone Red ayrıcalıklarıyla keşfetmek için takipte kalın.